তারা মিয়চুরি, তোমায় আমরা ভুলছি না, ভুলবো না। ভুলছি না, ভুলবো না। Red salute, Comrade Sitaram Yechury, red salute. Red salute, red salute. Red salute, red salute, Comrade Sitaram Yechury, red salute. Red salute, red salute. আমাদের অন্যতম একজন নিকট আত্মীয়কে অকালে হারানোর মতো। ছাত্র আন্দোলনের সময় থেকেই কমরেড সীতারাম ইয়েচুরি এই ত্রিপুরাজ্যে তিনি আমাদের ছাত্র আন্দোলন, যুব আন্দোলন এবং পরবর্তী সময়তে ভারতের কমিউনিস্ট পার্টি মার্ক্সবাদীর polit bureau member হওয়ার পর এবং সাধারণ সম্পাদক হওয়ার পর বহুবার এখানে এসেছেন এবং সর্বশেষ বিগত লোকসভা নির্বাচনের প্রাক্কালেও এসেছেন। Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik da·nang? Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, Plus F marka donggipako. Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongja? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon Plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikron chinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtang rikaniko uijaora mainasa brinskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtang rikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo.